Abatuura hamwe n'abashuubuzi obwahati bashobangiriirwe bwanyima y'emirimo yaabo kusyarara. Entirely like this factory we use a lot of power and Kabale region, Kigezi region and Kabale in particular I think we have a problem of power. First of all the power is not enough and when it's enough it's on and off. Amakorero gaaza kugira ngu gabe amakorero nigetenga nangwa amashanyarazi maingi ezi baragira ngu niza three phase noza kushanga zimwe nituzetenga mbwenu tokateekateeka okwe amashanyarazi otaragareeba mbwenu hi ago makorero iwe orikugira ngu gaije kwija kushutama kunuya itwe tugume turahurira ngu gabagayo hataine eki garikukora. Abarikukora emirimo y'okwotsya ebyoma nabo obwahati amaziga nibagahonooza ebiganja. Gaaba gatariho noshanga abamwe abaana baaba ba kyereresi, oshanga omwana yaimuka omu kasheeshe yahika nayegyera omu baara yasiiba omu baara okwe, aho niho orikureebera baaba batainemu omwe baaba n'abashuma okabasoya. Hatiiya baakasitoma barikwija aha mashanyarazi tigariho barikwenda ngu mbakoreho tinyine mashanyarazi hati nyowe nikuronda eki naakora ekibure baayo nibagarukayo n'okugarukayo hati obwe Tinyinemu n'egi obwe n'ezi shaaha tinkariire n'okurya nyowe aha kintu ky'amashanyarazi hati nikuronda eki naakora nyowe kyangire n'okwanga. Omugambirizi w'ekitongore ky'amashanyarazi omuri Kabale, Peter Kauju, enshonga egi nikwo yaagigambaho ati. We sent the first team that came this morning, they arrived at 5:30 and the transformer is also on its way, the new one, because that first team was to establish what the problem was, which they have seen and they recommended a new transformer, so which is already on the way to Kabale. Beitu n'aha omuri Mbarara, emyanya nka Katete, Kitobero n'eyindi tigaine mashanyarazi kandi embeera egi eriyo neeza omu saabiiti emwe. Gashaka Job naamanya.